Hai, balik lagi dengan Credo. Tadi pas dari KFC kita mampir dulu di Manado Beach Walk. Ini tempat baru yang ada di Manado, di daerah Kalasei. Ini jalan menuju ke bagian dalam di Manado Beach Walk. Ini tempatnya luas banget, ada taman bermain, ada tempat makannya. Ya, kali ini kita akan turun ke bagian pantainya. Credo tuh suka banget sama pantai karena dia suka banget mencari kerang, kelomang, kepiting, pokoknya semua hewan-hewan yang ada di pantai. Kali ini dia mau mengincar kepiting-kepiting kecil sama kelomang. Yeay, kita dapat kerang besar teman-teman. Apalagi ya? Udah. Batu-batu di sini emang agak banyak teman-teman. Ukuran-ukurannya juga ada yang besar-besar. Credo semangat banget teman-teman mencari kepiting di balik-balik batu. Walaupun cuacanya agak panas sih, tapi tetap semangat. Ayo Credo dan Papi, angkat batu-batunya. Siapa tahu di balik batu ada udang kecil-kecil ataupun kepiting. Ayo Credo, bantu Papi angkat batunya. Wah, ini batu yang besar loh teman-teman. Ada apa ya di balik batu-batu itu? Kita lihat ya. Papi masih setia mencari kelomang, kepiting kecil, dan udang-udang kecil. Lihat, suasana di pantai ini indah kan? Teman-teman, nanti jalan-jalan kemari ya di Manado Beach Walk. Coba lihat senyumannya Credo. Credo itu senang banget kalau ke pantai. Ayo cari lagi. Masih ada nggak ya? Ternyata teman-teman agak susah loh buat dapetin udang kecil ataupun kepiting. Mungkin karena cuacanya lagi sangat panas. Tapi lihat, Credo semangat banget kan? Tapi juga sangat semangat mencari kepiting kecil, kelomang, dan udang-udang kecil. Ada beberapa udang sih di mangkoknya Credo. Ditambah lagi nggak ya? Indah banget kan pantai di Manado Beach Walk. Pemandangannya indah, airnya jernih. Emang sih banyak bebatuan, tapi sangat indah. Lihat, Papi dan Credo masih semangat. Kayaknya udah selesai nih teman-teman. Kayaknya udah mau balik ke atas nih. Udah selesai mencari udang, kepiting. Ayo naik ke atas, cepat. Indah banget kan teman-teman pemandangan di Manado Beach Walk. Ayo, sekarang Credo mau jalan-jalan ke bagian depan Manado Beach Walk. Coba kita lihat ada apa ya. Wow, indah ya. Udah sampai di ujung Manado Beach Walk. Sampai jumpa teman-teman.